bantuannya si Cabiak tuh ndak. Bantuannya yo. Takkan ada nyo kawan sempe dan cik tu yang budak karempengnya. Sialah kau nak si Cabiak. Dan turik cik lu. Antanya ndak lupa ya dan lainnya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Jawa, mengapa pergi orang? Hah? Cabiak, lalu pose jo kami. Indak takana sama-sama mencilok jagoan di parak Pak Udin di belakang sekolah. Nyuk aja di anjiang sampai Cabiak sarawak mah. Oh iyo. Sion kan? Tapi bakolah jawaban apa berubah? Demande. Dulu lurih kini babelok. Dulu kurih kini bako sambok. Ndak bagai do biak. Ndak gay ba lo. Jadi lah. Kok mato bacila, kok muko babadak, kok tangan bakata. Patih bakara. Baul lah cucu badak masak. Onde, yon. Cabiak, buat malu kami sema. Ndak jale dek Cabiak tu do. Jadi kakak mas Sion ko. Ndak Sion do biak Yona. Jadi Yona ke lah. Antan, kami pulang cek biak. Antan, kecek tukang ojek lah aku lah. Belah. Untung dek kawan untuk ketek senyo ko. Biak, lah barasaki dek kini kredit ya biak onda biak. Kabantan indak. Naik lai. Ngangkang. Jahara, Cabiak lah rok kaminya biak. Bukan itu. Dek ko lain pulo kecek orang. Gak baado, tari saja lah. Ndak didangar kecek orang tu do biak. Tancap biak.